Perkenalkan, saya Grace Kartini Amaciana dengan NIM 0320202636. Kali ini saya akan mempraktekkan bagaimana cara batuk maupun bersin dengan cara yang tepat. Selamat menyaksikan. Etika batuk dan bersin adalah tata cara yang baik dan benar dengan cara menutup hidung dan mulut dengan tisu, sapu tangan, atau menggunakan lengan baju. Yang bertujuan agar bakteri tidak menyebar ke udara dan tidak menular ke orang lain. Jika Anda memiliki gejala batuk, baiknya kita menggunakan masker agar tidak tertular dengan orang lain. Dengan ini, segala droplet yang kita keluarkan tidak akan tertular dengan orang lain. Langkah yang kedua yaitu dengan menggunakan sapu ataupun tisu. Dan jika ini tisu, buanglah ke tempat sampah. Jika keadaannya darurat, Anda bisa menggunakan pergelangan tangan baju Anda untuk menutupi mulut Anda. Janganlah gunakan tangan Anda menutup mulut Anda, karena itu akan menyebarkan virus ke orang lain ketika berjabat tangan maupun menyentuh orang lain.